Emngani wami, athi ngikucocele nayo indzaba lo ngibude yona. Uyabona lo? Mngani wami lo. Uyabona lo nguye lo. Nguye lo ngasi noma ngiphuma esibelethweni sama-ke ngakhala ngikhalela yena. Ngiyaniva nithi ngaphuma ngifumbethe esandleni sekudla ngifumbethele lithalente lami letinkondlo. Hayi, nini nimanga. Lapho-ke mina bengifumbethe lithandvo lwami naye lalela. Kungcono sithandwa sami uma ungathatha ingqondo yami mina-ke sengidawuqabangela abende mani basale bangiqoshe ekhaya mina sengidawuhlala emthonjeni inhliziyo yakho. Ngivumele mani ukuthi ngikuthathe. Nanoma ngabanza ebusika mina-ke I will comfort you and take care of you like a smallanyana baby. Khululeka mina nawe sizodlala sihethi. Uma ngabe usebenzisa insandvo lelithandvo lwethu sobabili sithandwa sami le ayifake kahle ngoba angeke ngikuyekele. Laba badlala laba bebathi mina nawe sizohlukana. Bayote bakhumbule lasuku sahlangana ngalo ngikushela ngishukela. Ngachaza uma sengisifo wena ngingamkhipha nashukela etiyeni. Ungalaleli letiyeti tidlala ngawe. Bane kuthi buhle bendvodza tinkomo tayo ke mina ngiyala lapha sithandwa sami. Uma dingafa le tinkomo mina emehlweni yakho angisasilo lufu. Kungako ngithi buhle bendvodza lithandvo lekunika lona inhlonipho kanye nesimilo. Ngivumele mani. Ngivumele ngene enhlutiyeni yakho ngibe ngibaba wakho ngitishaye itiphelele takakho. Mina angisasiboni nesidingo sekufaka likheli. La kamna lakho litawuthi PO box mina eBlazwena Romeo na Juliet. Mina nawe mani sohlukaniswa kufa. Lo kwahlanganisa mina nawe ngiyafunga bekubona ukuthi mina nawe sidalwelene. Akusana nkinga uma ungasasatha indlebe tami isithandwa sami. Mina sengidawufa ngawe ngoba ngingalalela labanye lapho kuyoba kukushabalala kulithandvo lwethu. Mngani wami, awulifa wena lo nguye lo. Ngeke. Mngani wami lona nguye. Ngisonkondlo lodlala ngabongwane cana bongamisa. Tinkondlo tami tiyafana nembide ebantwini uma ngidlatha ngisebede emlomo. Tiyalapha ngekhathi. Imbongi ngitakhile. Mngani wami lo nguye lo.